Awe na Brussel nos a atende e forum na European Commission. European Commission ta e comision di Union Europeo cu ta tuma decisionnan riba fondonan cu ta wordo aloca pa, por ehempel, Aruba. Y awe tawata tin mi tawatin oportunidad como e presidente nobo di OCTA pa hiba palabra den nomber di tur 13 pais cu ta pertenece na e asociacion di OCTA. E tawata ta un bon reunion, nos a reuni cu e European Commissioner, cu nos a trece padilanti kico ta e deseonan cu nos cada un tin y a base di esey nos a logra tambe cu awe nos a firma un acuerdo cu e aña akinan, aña nos dilanti, ta aloca 15 miyon euro pa tur 13 miembro di OCTA, tur 13 OCT, manera nos ta yama nan. Esaki ta aloca pa Aruba pues 1.5 miyon euro, mescos cu cada un di e islanan, e paisnan aki, y den e siguiente tempo nos dilanti, simannan nos dilanti, nos lo bay dicidi cua ta e proyecto cu nos ta bay usa of nos ta bay scoge pa por aloca e fondo aki di 1.5 miyon pa cada un di e 13 OCTA-nan of OCT-nan y hunto pues e ta bira 5 miyon. Esey ta un momento hopi interesante awe ora di firma e documento aki. Awe ta un dia grandi tambe pasobra awe Minister Geoffrey Wever, como e oficial pa Aruba autorisa pa firma, a firma e acuerdo riba e-government. E-government ta e proyecto cu nos tin basta tempo trahando riba dje, ya di Gabinete Wever-Croes 1 caba, hunto cu e team di innovacion y e team di Futura, nos a traha riba un project dossier, riba un projectplan, nos a entrega na Union Europeo y awe nos a firma e acuerdo financiero pa haya 4.2 miyon euro pa e proyecto aki. E siguiente siman nos dilanti lo finalisa e detayesnan con nos lo haya cen, e cen lo wordo paga sowieso den tranche. Dus nos tin cu entrega un proyecto, un subproyecto, un deelproject, pa esey nos ta haya un parti di 4.2 miyon euro, nos ta ehecuta, ora esey ta cla, nos ta aplica pa e siguiente, despues pa e siguiente, kiermen esaki ta un proyecto cu sigur lo dura algun aña pa nos por logra digitalisa e procesonan di gobierno. Nos lo identifica cua ta e departamentonan cu tin cu haya prioridad pa cu esaki, nos lo identifica kico ta e procesonan cu tin cu haya prioridad y dentro di algun siman nos lo presenta na comunidad entero den un conferencia di prensa con full e placa aki di e-government lo wordo dedica. Un punto hopi importante ta cu nos mester na Aruba un numero di identidad unico. Awor aki nan tin ID, algun hende ta haci uso di ID, otro ta haci uso di persoonsnummer di Belastingdienst, otro ta haci uso di AZV-nummer, paspoort tin otro nummer, esey no ta mucho funcional, pues esey ta un di e prome cosnan cu nos mester bay dicidi, ta cua nos bay usa, y despues tambe nos ta digitalisa e procesonan di gobierno. Awe ta un dia hopi grandi, mi ta sinti mi hopi orguyoso como arubiano y sigur como prome minister di pais Aruba. Mi kier gradici tur esnan cu a yuda nos pa yega asina leu cu awe Minister Geoffrey Wever por a firma e acuerdo financiero pa 4.2 miyon euro pa Aruba. Y ta cay husto na un bon momento. E ultimo proyecto cu Union Europeo a financia pa nos, e Facultad Nobo di System, di cual edificio nobo pa e facultad aki ta kedando cla na mei di aña aki. Esaki ta e Maria Convent, banda di misa di Playa, cu ta abandona pa hopi tempo, awor aki ta birando un joya di un proyecto, parti di Universidad di Aruba, pa e Facultad di System. E proyecto aki ta kedando cla na mei y awor nos ta cuminsa cu e siguiente proyecto di Union Europeo. Como presidente di OCTA, mi compromiso ta pa percura cu Aruba ta sigui bin na remarke di pa fondonan asina, pa asina mas facil aun pa tur 13 miembro di OCTA por haya fondo di e forma aki. Pabien, Aruba, cu un dia hopi hopi exitoso aki na Brussel.